mama yun. Mamita, say hi. Ta. Oh, lolo. Ano siya, mamita? Lolo. Oh, Lolo. Blow a kiss kang lolo og mamita. Blow a kiss. Kiss ka. Hey. Say hi, mamita. Hi, say hi. Say hi. Hi, lolo. No. Ay, dili. Nagdagan-dagan. Uy. Agoy. Nay. Wala. Wala. Okay, it's okay. Kaya ka leggings. So, mamita yung wow leggings. Ato na ba si mamita? Ganahan na ba kito yung wow yung suot? Mamita alcohol food. Flower. Rose. Where is the rose? Rose. Parang hit ni mamita na mamita. Touch ko sa mong flower na. Na-touch ko. Flower. Touch. Rose. What's the color of the rose? Ang gano'n ka din. Color of the rose? White. Flower. Touch. That's it daw dyan. Bisita mi ma kay sigudi kay February 1 ato na Manila. Okay. 19 po. Kuan na. Birthday. Birthday siya. Lolo. Yung lolo kay Yoyo. Hello. Tapos langga dyan kay kanan lolo ni Monta. Oh, good. Gugos ka lolo Oscar. Na. Yoyo. Lolo. Nag-smile si lolo. That's my Mm. lolo. Nilabot siya tong album. Kailan nagod siya? Katabang picture na to lang. Una na to gipailayla ko nila. Una. Sa Jatihan. Halakin sa ni. Siya, mamita, lolo, tito, papa, mama. Ay, lakaw. Nang, isundan ka. Sunod. Lakaw. Paayong patasin. Paano na ka? How's mama ka? Tulak na na maglaway si mga kiat. Ito. Oh, nadi birds. Nani, what the birds? Dili na ni mamita eh, lolo. Oh, lolo. Ka nang hit. Baguio kay t-shirt. Oh, Baguio City. Wow. What's that?